Waalaikumsalam. Iya, We. Ini gimana nih? Udah 2 bulan nih uang sampah sama uang keamanan 20.000 belum dibayar-bayar. Saya belum duit, Pak RW. Nah, terus kapan dong? Gimana saya belum duit, mau bayar pakai apa? Iya pakai duit, masa pakai daun? Itu ya, kalau ada saya bayar ah. Ya saya tungguin. Sebentar, We. Halo. Iya, Mbak. Iya, selamat sore. Iya, saya sendiri, Mbak. Tunggangan 3 bulan. Berapa emang, Mbak? 3 juta. Oh, itu masalah kecil, Mbak. 3 juta mah. Akhir bulan ini saya bayar 3 juta. Pokoknya tenang aja, Mbak. Pokoknya ini saya janji nih, Mbak, ya. Akhir bulan ini pasti saya bayar. Ya. Iya. Kalau sore. Medet lagu lu. 3 juta mau bayar 20.000 aja orang bisa bayar.